Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ni, November shata 26 ya, 1 ta, praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap 3 hte masat 26 dap 3 ginra nkau hkan Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hpyen n-gun lap bat hte htu shadut wa ai majaw, gasat gala majan laja nga ai lam sagawn chye lu ai. November shata 25 ya shana hkying 8 manit 25 PM ten daram hta, masat 6 dap 3 ginra Seng Hpra hte Kap Maw lapran gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Mazup yang kaw shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Hpung ni mung, sanat kaba hte drone bawm ni gap ai lam ni nga ai lam, Ginsi Myen Hpyen shagik kaw mung ndai laman laja lana sawk jep ai lam, masat 26 ginra kata Nyawng Pyin kaw mung, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni laja lana gasat poi byin ai lam ni nga ai re. Gasat poi byin ai ten Tada-U kaw nna rawt lung wa ai jet fighter nbungli hte masat 26 dap 3 gasat gala majan byin ai shara kaw bawm lahkawng lang wa jahkrat bum kau da nna bai nhtang mat wa ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe shi sawk Urup Rang tang madun da ai. Shangaw ginwang daw Ngapyaw Ninghtawng kata na buga kahtawng ni hta mare up hkang salang ni hte patsan komiti ni rau lata gindun nna, November praw 6 ya shani kawn hpang nhtawm, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai re hte, kani yi ni hpe hkan jahten shaza hkyen shamyit ai lam ni galaw nga ai re nga nna, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai ginra ni hta gaw, myi moi de Myen asuya up hkang ai ten hta kani nanghpam hpe wang du wang lang jai lang lu sha mai ai majaw, mung shawa ni kaga hkai sha lam n nga ai sha, kani hpe madung kambau bungli shatai let galaw sha nga ai re. Ya gaw, kyeng up hkang sai ru hkrang shapraw da sai shara mare kahtawng ni rai sai majaw, kani nanghpam hpe sep kawp n hkai, n jai lang, n lu sha na matu, mung shawa ni myi hpaw wa hkra, ningmu jahpaw ai lam ni jahkring hkring woi galaw ai lam patsan hpyen hpung up, Duba Maran Bawk Naw ya na zawn tsun ai. Gaw, ndai ni ja tsawng ni nga ai shara de re majaw gaw, shanhte hpe ningmu jahpaw rai nna, kani jahten ya, rim ai lam n nga ai sha, kani jahten nna n mai hkai sai lam ningmu jahpaw, zuphpawng galaw nna pat jasan mat wa ai lam rai nga ga. Ginra kata na mung shawa ni kani nanghpam hpe n jai lang n hkai shadut ai hte hkamja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani a malai kaga akyu rawng mai kaja ai hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai naimam, hkai n mai ni hpe chye hkai sha wa lu na matu, asuya kawn tatut yu lit la sa wa na re. Shangaw ginwang daw kata asuya kawn ndai zawn hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai majaw ya ten, kani nanghpam hkoi sai wa lu sai re hte, ginwang daw na kahtawng 50 jan na mung shawa ni mung myi hpaw ai hte chye na hkan sa wa sai re lam, shi sawk Hpraw Mai tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw jet fighter nbungli hte Waimaw, Shingyawng Pyi mare kaw November shata 25 ya shana, hkying 8 jan PM aten daram hta, bawm jahkrat gasat ai rai nna, dum nta hte mare masha hkra hkala lam nga n nga hpe gaw matut sawk sagawn nga tingnyang re. Hpakan ginra de mung Myen Hpyen Gumshem Dap gaw hpyen n-gun laba hte htu shadut htim gasat nga tingnyang rai nna, jet fighter nbungli hte mung bawm gap gasat ai lam ni nga ai re. Ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni de nbungli lam hku mung, lagaw lam hku mung htu shadut htim sat nga ai re. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.